My name is Lolita. And, I'm not supposed to. Ma première fois avec Marilyn Monroe, ça devait être ça. With boys. My Heart Belongs to Daddy dans Le milliardaire de George Cukor, avec ses boys énamourés auxquels je m'étais spontanément identifié. Mon cœur est à papa. You know, le propriétaire. Peu après, j'ai eu un deuxième choc avec un numéro encore plus célèbre, I Wanna Be Loved by You, dans certains lame shows de Billy Wilder. Le moins qu'on puisse dire, c'est que Marilyn était à son zénith, et moi, j'étais en extase. C'est pas très original, mais c'est la pure vérité. Avec le temps, j'ai fini par préférer cette performance plus dépouillée. Marilyn à la guitare au début de Rivière sans retour d'Otto Preminger chantant One Silver Dollar. J'en frissonne. Endlessly rolling, wasted and stolen, changing hands, changing hands. En remontant les années, je suis tombé sur ce Heat Wave dans un style jungle tropical, dans There's No Business Like Show Business, en français La Joyeuse Parade. Marilyn annonçait une vague de chaleur, elle n'avait pas tort. What's your name, honey? Et puis, au tout début, j'ai même mis la main sur cette belle scène peu connue dans Les Reines du Music Hall, en noir et blanc et en 1948, dans laquelle la jeune Marilyn Monroe était déjà une chanteuse hors pair. Every baby needs a dad, dad, daddy. Could my dad, daddy be you? She's lovely, isn't she? Ce qui m'avait marqué aussi, c'était les apparitions de Marilyn, comme celle-ci, dans Niagara d'Harry Hathaway, où elle portait cette fameuse robe électrique rose fuchsia à laquelle il était difficile de résister. Get out the fire hose. Cette entrée en scène sur le quai de la gare de Chicago dans certains lame shows, sous les yeux éberlués de Jack Lemmon et Tony Curtis, m'avait aussi pas mal remué. Quant à cette autre apparition près de la piscine en tenue d'Ève, dans le posthume Something's Got to Give de Cukor, dernier film inachevé de Marilyn, il y a de quoi recracher sa pomme. En fait, dès ses débuts, Marilyn Monroe a existé par le regard des hommes, mais c'est elle, fausse ingénue, qui menait le jeu, comme dans La pêche au trésor, face à Groucho Marx qui ne sait s'il doit rentrer ou sortir. Comme dans Eve de Mankiewicz où elle faisait face au redoutable George Sanders. That isn't a waiter, my dear, that's a butler. Well, I can't yell, "Oh, Butler," can I? Maybe somebody's name is Butler. You have a point. An idiotic one, but a point. I don't want to make trouble. All I want is a drink. Voir dans Chérie, j'aime sans rajeunir de Hawks où le sympathique Cary Grant avait du mal à tenir sur ses patins à glace. L'effet Marilyn, déjà. Beaucoup plus tard, dans les Misfits de John Huston, c'était la danse qui reliait Marilyn aux trois hommes du film. Okay. Clark Gable, Eli Wallach et Montgomery Clift sur ses terres un peu country. Très éclectique, Marilyn aimait aussi danser la valse avec Laurence Olivier dans Le Prince et la danseuse. Just try me. Mais là, comment dire, c'était une autre échelle, un autre style, un autre vertige. Dans Niagara, en revanche,
Pas question de danser avec ce jeune homme, dont je comprends parfaitement la frustration. What about it, ladies? Better not. Au chapitre du regard des hommes, j'aimais beaucoup cette séquence de Bus Stop de Joshua Logan dans laquelle la chanteuse Marilyn Monroe se montre, en grande actrice, un peu maladroite, sous les yeux éblouis de Don Murray. Ça s'appelle un coup de foudre. Dans Comment épouser un millionnaire, la cover girl Marilyn en robe rouge tire encore son épingle du jeu. You know, of course, that diamonds are a girl's best friend. And this is our proof of it. Mais dans ce genre-là, ma scène préférée, c'est celle de 7 ans de réflexion de Billy Wilder, dans laquelle Tommy Wells fantasme sur Marilyn au son du concerto pour piano numéro 2 de Rachmaninoff. Pour moi, un sommet d'ironie musicale. You came. I'm so glad. Rachmaninoff. The second piano concerto. Bon, avec les hommes, Marilyn Monroe avait aussi formé quelques duos qui sont restés dans ma mémoire, comme dans la vôtre, je suppose. Let's make love. Par exemple, avec le crooner Frankie Vaughan dans le délicieux Let's Make Love du milliardaire. J'adore. Like a lion, I could coo like a dove if you're so. Mais comme je ne veux pas faire de jaloux, j'adore également le couple Marilyn Monroe-Yves Montand, toujours dans le milliardaire. Un couple incurably romantique à l'écran et un peu à la ville aussi. Sinon, dans un registre bien différent, il y avait ce trio canapé-téléphone avec Mitzi Gaynor et le bondissant Donald O'Connor auquel je suis content de faire au passage un petit salut. Il le mérite bien. Hello. Here we go. No, sorry, not tonight. That was quick. Shh, yes? Jim, Jack, Jeffrey. No, it's just that I'm languid. Well, how do you do? It's nice to know you. Physically, I'm in pretty good shape. Brother, you can say that again. It's my attitude that's passive. Si je reviens au duo, j'ai un petit faible pour celui-ci. Marilyn Monroe chantant sur sa guitare pour cet enfant qu'elle est en train d'adopter dans Rivière sans retour. Rien que d'en parler, ça me donne la chair de poule. Old Mr. Moon makes hearts everywhere go bump, bump, with the magic of June. All right, come again. When Mr. Eastwind. Et puis évidemment, il y a ce duo féminin de choc. We're just two little girls from Little Rock. Marilyn Monroe et Jane Russell, Two Little Girls from Little Rock, à l'ouverture des Hommes préfèrent les blondes de Howard Hawks. But the gentlemen friends who used to call, they never did seem to mind at all. They came to the wrong side of the tracks. Celui-ci, je peux le revoir à l'infini sans jamais, mais vraiment jamais m'enlacer. Cela dit, j'aime aussi beaucoup ce duo Montmartre 3 très endiablé. Mais dans Les Hommes préfèrent les blondes, je reviens toujours à Marilyn en solo, clamant haut et fort son amour des diamants. But square cut or pear shape, these rocks don't lose their shape. Diamonds are a girl's best friend. Ça n'a pas vieilli et ça ne vieillira jamais. Tiffany's. Curiosité, c'est également dans Les Hommes préfèrent les blondes qu'on voit apparaître le premier double de Marilyn Monroe, incarné par son amie Jane Russell, métamorphosée en blonde, reprenant Diamonds Are a Girl's Best Friend dans ma scène de procès préférée de tous les temps. A kiss may be grand, but it won't pay the rental on your humble flat, or help you at the automat. Depuis, des doubles, des avatars, des citations de Marilyn, il n'en a pas manqué. Par exemple, Nicole Kidman, alias Satine dans Moulin Rouge de Baz Luhrmann, qui reprend jusqu'au vertige le même Diamonds Are a Girl's Best Friend. Je valide. Évidemment, les sœurs Garnier dans Les Demoiselles de Rochefort, qui portaient, elles, les mêmes robes lamées rouges que Marilyn et Jane dans Les Hommes préfèrent les blondes. C'est pas mal non plus.
la mer, aimer le feu, aimer la terre pour être heureux. Dans My Week with Marilyn, c'est Michelle Williams qui incarne la star, et dans le genre, franchement, elle s'en sort vraiment pas mal. Mais ma préférence va tout de même à Kim Basinger dans Cool World de Ralph Bakshi, dont la version de Let's Make Love est franchement électrisante. Vous ne trouvez pas? Bon, j'aime bien aussi son avatar animé dans le même film qui joue habilement de sa ressemblance avec Marilyn. This is an exact replica of the dress Marilyn Monroe wore in Let's Make Love. Ah oui, je n'oublie pas non plus Teresa Russell portant la robe blanche de 7 ans de réflexion dans le curieux Une nuit de réflexion de Nicholas Roeg où Marilyn rencontre Albert Einstein. C'est chaud tout de même. Quant à ce Happy Birthday Mr. President version franc-comtoise, je trouve que Sophie Quinton le revisite avec panache dans Poupoupidou de Gérald Eustache-Mathieu. Mr. President, happy birthday. To you. Bon, il n'y a pas que dans les films qu'on trouve des néo-Marilyn Monroe, dans les clips aussi, en particulier celui de Madonna sur Material Girl, dans lequel elle cite explicitement le décorum rouge du Diamonds are a girl's best friend, des hommes préfèrent les blondes. Dans le genre un peu plus lointain, il y a aussi Mariah Carey et son I Still Believe. Mais ma préférée en la matière, c'est la blonde Kylie Minogue dans le clip de Two Hearts, où elle réincarne Marilyn avec une certaine intensité. Ah oui, je ne voudrais surtout pas oublier Meryl Streep au début de La mort vous va si bien de Robert Zemeckis, en blonde platine descendant l'escalier. Meryl, Marilyn, même combat. À force de répétition et d'imitation, j'ai fini au terminus des sosies dans le bar rutilant de Pulp Fiction où on croise les artefacts de Zorro, d'Elvis et forcément de Marilyn. C'était sympa, mais il était peut-être temps de s'arrêter. Ou plutôt non, le temps était venu de revenir à l'authentique, à l'original. À l'inimitable Marilyn, dont j'avais gardé pour la fin cette version très émouvante de River of No Return dans le film de Preminger. Là, dans ce décor de western, Marilyn Monroe n'est plus un mythe, plus une icône, juste une chanteuse magnifique qui me bouleverse, une femme à l'éclat inaltérable qui me fait pleurer. Pour moi, la vraie Marilyn. On forever to be lost in the stormy sea. I can hear the river call. No return, no return. No return, no return. I can hear my lover call. Come to me. No return, no return. I lost my love on the river, and forever my heart will yearn. Gone forever down the river of no return. Wailery, Wailery.
to me.